вӗҫленсе пырать, иртнӗ кунсене пӗтӗмлететпӗр. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев кӗҫнерникун Раҫҫей Президенчӗпе Владимир Путинпа видеоҫыхӑну урлӑ тӗл пулчӗ. Олег Алексеевич кӑшӑллӑ вирус инфекцийӗпе мӗнле кӗрешнине тата экономикӑри лару-тӑрупа пӗтӗмӗшле паллаштарчӗ. Ҫӗршыв правительствипе пӗрле татса памалли йывӑрлӑхсене те асӑнчӗ. Тӗплӗнрех кун пирки Надежда Яковлева каласа кӑтартать. Олег Николаев коронавирус чирӗ тӗлӗшпе лару-тӑру лайӑхланса пынине пӗлтернӗ. Больницӑсем майӗпен кулленхи йӗркене куҫса пыраҫҫӗ. Анчах ҫак чир медицинӑри ҫулсем хушшинче пуҫтарнӑ йывӑрлӑхсене уҫӑмлатнӑ. Калӑпӑр, республикӑра инфекци больници ҫук. Чӗрепе юн тымарӗсен центрӗ вырнаҫнӑ республика больницин корпусӗсем вара кивӗ. Халӗ ҫӗнӗ оборудовани сахал мар килет, анчах вӗсене кивӗ больницӑра вырнаҫтарма май ҫук. Ыйтӑва икӗ майпа татса пама май пур. Е кивӗ больницӑна реконструкцилемелле, ку 11 миллиард тенке кайса ларать, е ҫӗнни тумалла, ун хакӗ 24 миллиард тенкӗ. Олег Алексеевич Владимир Путина ку ыйтӑва Раҫҫей Сывлӑх сыхлав министерствинче хускатма ыйтнӑ. Экономикӑри кӑтартусем палӑрмаллах чакман. Ҫакӑ коронавирус вӑхӑтӗнче те предприятисене ӗҫлеме чарманнипе тата патшалӑх пулӑшӑвӗсем вӑхӑтра ҫитнипе ҫыхӑннӑ. Ял хуҫалӑхӗнче вара ӳсӗм те пур. Кӑҫал продукци калӑпӑшӗ 1 миллион тонна ҫитмелле. Ку рекорд. Ҫуркунне республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлама пуҫласанах юлса пыракан 10 регион йышӗнчен тухас тӗллевпе 5 ҫуллӑх аталану программине тума пуҫланине каланӑ Олег Николаев. Унпа ӗҫлеме пуҫланӑ та. Калӑпӑр, ял хуҫалӑхӗнче техника тата оборудовани туянма ҫӑмӑллӑхсем хушса панӑ. Кӗске хушӑра туянакансен йышӗ пӗлтӗрхинчен 2 хут ӳснӗ. Ҫынсене ялта пурӑнма меллӗ майсем туса парас тӗллевпе ял ипотекине йышӑннӑ. Вӑл 0,1% таран чакма пултарать. Ҫав вӑхӑтрах ыйтусем те пур. Калӑпӑр, таса шыв программӑпа тума пуҫланӑ Шӑмӑршӑри шыв управне хута яраймаҫҫӗ. Ку енӗпе те Олег Николаев пулӑшма ыйтнӑ. Шупашкарта виҫҫӗмӗш ҫурма ункӑ тӑвасси те ҫивӗч ыйту. Проект хатӗр. Республика 100 миллион тенкӗ уйӑрма пултарать. Ыттине федераци бюджетӗнче пӑхса тухма ыйтнӑ Олег Алексеевич. Владимир Путин республика аталанӑвӗнче ӳсӗм пуррине палӑртнӑ. Чӑваш Енре ытти регионпа танлаштарсан лайӑх кӑтартусем те пур. Ҫынсен йышӗпе шутласан тухтӑрсен шучӗ ҫӗршыври вӑтам кӑтартуран пысӑкраххине, пӗр сменӑпа вӗренекен шкул ачисен йышӗ пысӑккине, ача сачӗпе тивӗҫтерессипе лайӑх ӗҫленине палӑртнӑ. Коронавирус вӑхӑтӗнче ӗҫсӗррисен йышӗ палӑрмаллах ӳснӗ. Ку кӑтарту пур регионта та ҫапла. Владимир Путин ытти ыйтусемпе пулӑшма Олег Николаева малалла ӑнӑҫлӑ ӗҫлеме суннӑ. Ҫӗнӗ ҫулталӑк хӑҫан пуҫланать? Паллах, кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче тесен никам та хирӗҫлемӗ. Хӑшӗ-пӗри вара ҫӗнӗ ҫула черетлӗ ҫуралнӑ кунтан пуҫланать тесе шутлать. Ку та тӗрӗс. Нумайӑшӗшӗн вара ҫӗнӗ ҫул пуҫламӑшӗ вӑл авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ. Кӑҫалхи пӗлӳ кунне аслисем те, ачасем те уйрӑмах чӑтӑмсӑррӑн кӗтрӗҫ. Ҫур ҫула яхӑн пӗр-пӗрне курман-ҫке. Сентябрӗн пӗрремӗшӗнче вӗренекенсемпе ашшӗ-амӑшӗшӗн, вӗрентекенсемшӗн чӑн-чӑн уяв пултӑр тесе нумай ҫын тӑрӑшрӗ. Республика ертӳлӗхӗнчен пуҫласа кашни строитель таранах. Пӗлӳ ҫурчӗсене юсанипе пӗрлех кӑҫал 2 ҫӗнӗ шкул уҫрӗҫ. Пӗри Шупашкарти Ҫӗнӗ хула микрорайонта, тепри вара Куславкка тӑрӑхӗнче. Кун пирки тӗплӗнрех Маргарита Мельникова каласа кӑтартать. Ҫӗнӗ хула микрорайонти ҫамрӑк ҫемьесем шкул уҫӑласса чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ. Халиччен кунта пурӑнакан ачасем Шупашкарти 33-мӗш тата 23-мӗш шкулсенче 2-мӗш сменӑпа вӗреннӗ. Кӑҫалтан вӗсен хӑйсен пӗлӳ кӗрменӗ пулӗ. 2 ҫул каялла ҫеҫ кунта пушхир пулнӑ. Паян Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи чи пысӑк шкулсенчен пӗри аякранах мӑнаҫлӑн курӑнса ларать. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче 1600 ача кунта пӗлӳ пухма пуҫлӗ. Раҫҫей Федерацийӗн ҫут ӗҫ министрӗ Сергей Кравцов шкулпа паллашнӑ май кунти майсене пысӑка хурса хакларӗ. Сывлӑха ҫирӗплетмелли стадион, спортзал, бассейн, пултарулӑха аталантармалли лапамсем кашни ачана савӑнтарӗҫ. Шкулӑн 4 корпусӗнчен пӗрне кӗҫӗн классем валли уйӑрса панӑ. Тӑхтав вӑхӑтӗнче вара ачасем кунта шахматла выляма пултарӗҫ. Уроксем хыҫҫӑн вара тӗрлӗ кружоксенче вӑхӑта усӑллӑ ирттерме пулать. Инженери класӗсенче тӗслӗхрен роботсем ӑсталама та, тӗрлӗ программӑсем ҫырма та вӗрентӗҫ. Конструктор пайӗсене вара ҫӑмӑллӑнах 3D принтерпа пичетлеме пултарӗҫ. Аслӑ классенче вӗренекенсем валли хатӗрленӗ лаборатори пӳлӗмӗсенче наука сӑнавӗсене ирттерме те, тӗпчев ӗҫӗсем йӗркелеме те пулать. Шкулти ҫӗнӗлӗхсемпе паллашнӑ хыҫҫӑн вӗрентӳ тытӑмӗнче вӑй хуракансемпе ӗҫлӗ тӗлпулу иртрӗ. Кунта вӗрентекенсем хӑйсене канӑҫ паман ыйтусене уҫӑмлатма пултарчӗҫ. Пирӗн регионта кӑна мар, пур вӗрентекене те паха специалистсем ҫитменни пӑшӑрхантарать. Раҫҫей Федерацийӗн ҫут ӗҫ министрӗ Сергей Кравцов ку ыйту чӑнах та ҫивӗч пулнине, ҫӗршыв правительстви паян та ӑна татса парас тесе патшалӑх программисемпе пулӑшу мелӗсене ӳстерсе пынине палӑртрӗ. Ҫавӑн пекех ялти шкулсенче те вӗренме, учительсен вара ӗҫлеме ҫителӗклӗ майсем пулмалла, терӗ Сергей Сергеевич. Чир-чӗр сарӑлнӑ вӑхӑтра шкулсенче сыхлӑх йӗркине пӑхӑнассине мала кӑларма ыйтрӗ. Паянхи кун тӗлне Чӑваш Енре пурӗ 414 шкул. Вӗсенче 145 000 ача парта хушшине ларчӗ. 17 000 шӑпӑрланшӑн пӗрремӗш хут шкул шӑнкӑравӗ янӑрарӗ. Куславкка районӗнчи Куснарта вара пӗтӗм ялшӑн уяв пулчӗ. Кунти ачасем халӗ ҫӗнӗ пӗлӳ ҫуртӗнче ӑс пухӗҫ. Куснарти шкулта 165 ача вӗренме пултарӗ. Унсӑр пуҫне хушма ҫуртра 40 вырӑнлӑ ача сачӗ вырнаҫӗ. Олег Николаев уявпа саламланӑ май ҫакӑн пек хӑтлӑ та илемлӗ шкулсем ҫитес ҫулсенче тата хуҫӑлмаллине каларӗ. 5 ҫулта 10 пӗлӳ ҫурчӗ тума палӑртнӑ. Вӗсенчен 3-шӗ ялсенче тӑваканскерсем ҫитес ҫулах алӑкӗсене уҫӗҫ. Пурнӑҫра яланах хастаррӑн утса, пӗлӳсене илсе, ҫак пӗлӳсене пурнӑҫра лайӑх усӑ курса пысӑк ӗҫсем тумалла пултӑр пурин те паянхи шкулта вӗренекенсен, ашшӗ-амӑшӗсен, учительсен, вара паянхи вӗренекенсен тӗрлӗ енлӗ ҫитӗнӗвӗсемпе яланах мухтанса тӑмалла пултӑр. Енчен те ҫавӑн пек пурнӑҫа йӗркелесе пыма пултарсассӑн эпир сирӗнпе, ман шутпа, пирӗн пуласлӑх яланах пулать. Куснарти шкул 1867 ҫулта уҫӑлнӑ пулнӑ. Кунтан Марфа Трубина тата Иван Вашки ҫыравҫӑсем, Ольга Ырсем актриса, ял хуҫалӑх министрӗ пулнӑ Александр Кушков тата ытти паллӑ ҫынсем вӗренсе тухнӑ. Паян кунта 105 ача вӗренет. Ҫак шӑнкӑрава пӗрремӗш класа каякансем ҫеҫ мар, вӗсен ашшӗ-амӑшӗ те, ватӑсем те нумайлӑха асра тытӗҫ. Ялшӑн ҫакӑн пек шкул уҫӑлни пӗлтерӗшлӗ пулӑм паллах. Пире питӗ хитре, ҫутӑ, илемлӗ шкул туса пачӗҫ. Эп ҫак шкулта пӗр ҫул ҫеҫ вӗренсе ӗлкӗретӗп. Кунта япӑх вӗренме май ҫук, питӗ 4-5 ҫине вӗренмелле. Вӗрентекенсене те халӗ меллӗрех те хӑтлӑрах пулӗ. Ҫӗнӗ майсем уйрӑмах ҫамрӑксене илӗртеҫҫӗ. Куснар шкулне кӑҫал 2 ҫамрӑк вӗрентекен килнӗ. Математика тата физкультура урокӗсене малашне ку шкултан вӗренсе тухнӑ ачасем, халӗ аслӑ пӗлӳллӗ специалистсем ертсе пырӗҫ. 15 ача валли классем пирӗн, унта ҫӗнӗ партӑсем, ҫӗнӗ оборудованисем, ҫӗнӗ шкафсем и тата питӗ валли каласассӑн цифровой информатика валли, цифровой образовательная среда валли интерактивный панельсем лараҫҫӗ пирӗн. Вӗсем пурӗ пӗрле пирӗн шкулта 5. Олег Николаев мӗнпур педагога ачасене вӗрентессине ҫеҫ мар, тивӗҫлӗ воспитани парассине мала кӑларма каларӗ. Мӗнле настроенисем сире? Шкул тивӗҫӗпе? Чи пахи, паллах, шкул ӑш-чикки, оборудованисемпе лабораторисем. Вӗсене ачасем паянах хак пама пултарчӗҫ. Хальлӗхе мӗн вӗреннине тӗрӗслерӗҫ паллах, малашне вара ҫӗнӗ те паха, ыттисемпе конкурссемпе ӑмӑртусенче тупӑшма май паракан пӗлӳ илӗҫ. Ку шкулта та ытти пӗлӳ ҫуртӗнчи пекех кӗҫӗн классем тӳлевсӗр апатланӗҫ, аслӑ классене те вӗри апатпа тивӗҫтерӗҫ. Олег Николаев вӑл тутлӑ та йӳнӗ пулмалла терӗ. Кивӗ шкулсенче те кӑҫал апат пӗҫермелли уйрӑмсене ҫӗнетнӗ. 115 пӗлӳ ҫурчӗ тӗрлӗ оборудовани илнӗ. Тӗп тӗллев пур ачана та тарӑн пӗлӳ илме май туса парасси. Ялсемпе хулари шкулсен пӗр-пӗринчен уйрӑлса тӑмалла мар. Тепӗр 2 ҫултан вара Шупашкарта тата та пысӑкрах шкул хута каймалла. Сад микрорайонта ҫӗклеме пуҫлакан ҫурт никӗсне пӗлӳ кунӗнче хыврӗҫ. Кунта ҫамрӑк ҫемьесем йышлӑ. Анчах ҫывӑхри пӗртен-пӗр шкул кивелнӗ. Ҫавӑнпа та ачасен ытти шкулсене ҫӳреме иккӗмӗш сменӑпа вӗренме тивет. Пӗлӳ ҫуртне кунта пурӑнакансем паллах питӗ кӗтеҫҫӗ. Шкула уҫасса питӗ кӗтетпӗр. Ачасем те кӗтеҫҫӗ, эпир те кӗтетпӗр. Ҫӗнӗ садиксем уҫаҫҫӗ кашни ҫулах. Пирӗн 4 ҫӗнӗ садик пирӗн микрорайонта. Шкулӗ ҫук ҫав. Ҫавӑнпа та эпир питӗ кӗтетпӗр. Строительство ӗҫӗсене планпа ҫитес ҫул пуҫламалла пулнӑ. Ыйту ҫивӗч иккенне кура кӑҫалах хыврӗҫ никӗсне. Ҫывӑхра спорт тата культура ҫурчӗсем ҫуккине шута илсе ку пӗтӗм микрорайоншӑн кану та аталану вырӑнӗ те пулӗ. Шкулта вӗренӳ класӗсемсӗр пуҫне 3 спортзал, бассейн, хоккей курупки, пысӑк акт залӗ те пулмалла. Пӗр харӑсах кунта 1650 ача вӗренме пултарӗ. Республикӑри шкулсенче ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗн пӗрремӗш кунӗнче паттӑрлӑх урокӗ иртрӗ. Шупашкарти 2-мӗш гимназире те ачасене Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин хаярлӑхӗ, совет салтакӗсен паттӑрлӑхӗ, Чӑваш Енӗн мухтавлӑ ывӑл-хӗрӗ пирки каласа пачӗҫ. Вӗсенчен пӗринче ҫак тӗлпулусенче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Ҫитес ҫулталӑкра Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тунӑранпа 80 ҫул ҫитет. Вӑрҫӑ тапрансан 4 уйӑхран чавма пуҫланӑ ӑна. 3 уйӑхра тыл ӗҫченӗсем 380 ҫухрӑм окоп алтса хӳтӗлев чикки тунӑ. Унта 200 000 ҫын таран ӗҫленӗ. Кашни ҫын пӗрер кубометр ҫурӑ таран ҫӗр кӑларнӑ. Шупашкарти 2-мӗш гимназире вӗрентекенсем те кӑҫал Пӑрачкав тӑрӑхӗнче пулса Сӑр чикки пирки информаци пухнӑ. Унта хутшӑннӑ ҫынсен калаҫӑвне ҫырса илнине 11-мӗш Б класра вӗренекенсем паттӑрлӑх урокӗнче итлерӗҫ те. Шупашкарти 2-мӗш гимнази ҫулсерен тата тепӗр акцие те хутшӑнать. Вӑл чечексем вырӑнне ачасем. Ырӑлӑх тӗнчене ҫӑлни пирки хӑйсен ачисене ӑнлантаракан ашшӗ-амӑшӗн хисепӗ ҫулсерен йышланать. Чечек кӑшӑлӗ туянса укҫа тӑкаклас вырӑнне ӑна ыркӑмӑллӑх фондне яртарас текен вӗрентекенсем те нумайланса пыраҫҫӗ. 7-мӗш класра вӗренекенсем ҫакна пӗрремӗш хут хӑйсем ҫинче туяҫҫӗ. Вӗсен класс ертӳҫи Екатерина Медведева хӑйне пӗр чечек ҫыххи ҫеҫ панӑшӑн пӗрре те кулянмасть, савӑнать кӑна. Кашни ача чечекпе килет. Вӗсене ниҫта хурса пӗтерме ҫук. Кунта вара ашшӗ-амӑшӗ пӗр кӑшӑл ачасен ячӗпе мана парнелесе ытти укҫана ыркӑмӑллӑх фондне ярать, тет вӗрентекен. Пухӑннӑ укҫана Аня Чижова фондне куҫараҫҫӗ. Екатерина Медведева пӗлӳ кунӗнчи ыркӑмӑллӑх урокне те ҫак пархатарлӑ ӗҫе халалланӑ. 7-мӗш класра вӗренекен пур ача та, вӗсен ашшӗ-амӑшӗ те волонтерсем иккен. Вӗсем вара яланах ырӑ ӗҫпе палӑраҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ку эрнере ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Мускавра пулнине эпир каларӑмӑр-ха. Владимир Путинпа вӑл республикӑри пӗтӗмӗшле лару-тӑру пирки каласа кӑтартрӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра татса памалли ыйтусене сӳтсе яврӗ. Олег Николаев ҫавӑн пекех ҫӗршыв ертӳлӗхӗнчи ытти ҫынсемпе те курнӑҫрӗ. Раҫҫей Федерацийӗн аслӑ вӗрентӳ тата наука министрӗпе Валерий Фальковпа вӗсем Чӑваш Енри аслӑ пӗлӳ паракан шкулсемпе ӑслӑлӑха аталантарасси пирки калаҫрӗҫ. Паянхи тӗлпулура наукӑпа аслӑ пӗлӳ министрӗпе эпир Чӑваш Республикинче ҫак енпе мӗнле ӗҫлесси пирки нумай калаҫрӑмӑр. Чӑн малтанах ку ӗнтӗ пирӗн электротехника отраслӗнче нумай тунӑ япаласене усӑ курасси. Калас пулать, ҫак ӗҫсене ытларах Чӑваш патшалӑх университечӗн площадкисенче туса пынӑ май кунта малалла та тӗрлӗ енлӗ цифра енӗпе сервиссем тата аталанмалли енсем палӑртса хунӑ. Ҫак ӗҫсене туса пыма пирӗн университетӑн пӗр корпусне реконструкци туса ҫӗнӗлетмелле. Ҫак ӗҫе туса пыма калаҫса татӑлмӑр ӗнтӗ. Ҫитес вӑхӑтра университетпа министерствӑн ӗҫченӗсем ҫак ӗҫе пуҫарса ярӗҫ. Тӗлпулура сӳтсе янӑ тепӗр ыйту аслӑ шкулсенче тӳлевсӗр вӗренмелли вырӑнсемпе ҫыхӑннӑ. Республикӑра иртнӗ ҫулсенче бюджет шучӗпе пӗлӳ илекенсен йышне ӳстерме ӳстернӗ-ха. Анчах та бакалавриат шайӗнче кӑна. Магистратурӑра ӑс пухакансене вара чакарнӑ. Регион ертӳҫи Олег Николаев ҫак йӑнӑшрах иккенне палӑртать. Пӗр-пӗр специализацине тӗплӗнрех вӗреннӗ ӑстасем ытларах кирлӗ иккен. Паянхи кун пирӗн предприятисене валли ытларах электротехникӑпа, строительствӑпа енӗпе вӗренекенсем, магистратура шайӗнче вӗренекенсем кирлӗ. Ҫавӑнпа та ҫак ыйтӑва сӳтсе явса калаҫса татӑлтӑмӑр, килес ҫул ҫак ыйтӑва пурнӑҫа кӗртме пӗтӗм майсене усӑ курӑпӑр тесе. Ҫак калаҫу пӗр тӗлпулупа ҫеҫ вӗҫленмест. Раҫҫей Федерацийӗн аслӑ вӗрентӳпе наука министрӗ Валерий Фальков ҫывӑх вӑхӑтра Чӑваш Ене килсе паян лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫа кӗртмелли майсене сӳтсе явма палӑртать. Палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫа кӗртме ӑнтӑлмалла. Панӑ сӑмаха вара тытмалла. Хуҫине илнӗ яваплӑха тӳрре кӑлармалла. Ку яваплӑх ачасен пуласлӑхӗпе ҫыхӑннӑ пулсан 100 хут та пысӑкрах вӑл. Вӑрнар поселокӗнче пушар шкул ҫунать. Ҫапла хак пачӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев районти лару-тӑрӑва. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче 800 ытла ача парта хушшине ларайман кунта. Сӑлтавӗ вара тӗплӗ юсав ӗҫӗсем вӗҫленменнипе ҫыхӑннӑ. Ҫивӗч ыйтӑва уҫӑмлатма Алексей Зотиков корреспондент та ҫула тухрӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланчӗ пулин те Вӑрнарти пӗрремӗш шкулта ача сасси те илтӗнмерӗ, шӑнкӑрав сасси те янӑрамарӗ. Вӗренӳ кӗнекисем те кунта тусан пуҫтарса выртаҫҫӗ. Кӗнекесем кӑна мар, карттӑсемпе партӑсем, пукансем, вӗренӳре мӗн кирлӗ хатӗр-хӗтӗр ӑҫта кирлӗ унта выртать. Ҫӗртме уйӑхӗнче пуҫланнӑ юсава вӑхӑтра вӗҫлемен кунта. Ҫавна май ачасем пӗлӳ кунӗнче шкула каяйман. Ӗҫсене пурнӑҫлама республика хыснинчен 20 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Подрядчик ӗҫсен 60% вӗҫленӗ тет пулин те шкул ертӳҫисен шучӗпе 20% кӑна пурнӑҫланӑ. Урайсене пӑсса ҫӗннисене сарнӑ, ҫурт тӑррине илсе пӑрахнӑ. Объекта кирлӗ строительство материалӗсемпе вӑхӑтра тивӗҫтерменни те ӗҫе вӑраха тӑсса янӑ. Ҫурла уйӑхӗн 20-мӗш тӗлне шыв, канализаци, ӑшӑ пӑрӑхӗсене хывма та пуҫламан. Сывлӑша уҫӑлтаракан хатӗрсене те вырнаҫтарман. Ӗҫе пурнӑҫламанни проекта улшӑнусем кӗртнипе ҫыхӑннӑ-мӗн. Ҫӗнетнӗ проект ҫурла уйӑхӗн 8-мӗшӗнче кӑна хатӗр пулнӑ. Ҫакӑнта вырӑнти ӗҫлекенсем глава администрацийӗнчен пуҫласа шкул директорӗ таранччен хӑйӗн ӗҫӗсене йӗркеллӗ туса пыманни палӑрса тӑрать. Вӗсем хӑйсен ӗҫӗсене йӗркеллӗ туса пыманни пирки, паллах, ҫак ӗҫе тытӑннӑ подрядчик, строительнӑй организацийӗ те ҫак ӗҫе юхӑнтарса янӑ. Юхӑнтарса янӑ кӑна мар, хальччен тунӑ ӗҫӗсене те, шел пулин те, лайӑх шайра туса пыман. Район администрацийӗ ӗҫсене ҫиелтен явапсӑр пурнӑҫлани куҫкӗрет. Юсав йӗркин планӗ ҫук, хутсем ҫырман, сӑмахпа анчах калаҫса татӑлнӑ-мӗн. Олег Николаев район администрацийӗн пуҫлӑхне Леонид Николаева ӗҫ вырӑнне пушатма сӗнчӗ. Вӑрнар район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Леонид Николаев ҫав кунах ӗҫрен кайма хут ҫырнӑ. Районти депутатсен пухӑвӗ Леонид Николаевӑн хӑй ирӗкӗпе ӗҫрен хӑтарма ыйтнине тивӗҫтернӗ. Конкурс иртиччен муниципалитет администрацине Андрей Тихонов ертсе пырӗ. Халиччен вӑл администраци пуҫлӑхӗн ҫумӗ пулнӑ. Машина хыҫҫӑн машина пӗр чӑрмавсӑр чупать халь. Шупашкарта кӗҫнерни кун Иван Яковлев проспектӗнчи ҫулпа Сӑкӑт кӗперӗ ҫинче икӗ енне те транспорт ирӗккӗн ҫӳреме пуҫларӗ. Тахҫанах кӗтнӗ ҫулсене Алина Сусметова курса килчӗ. Тӗп хулари Мускав тата Ленин районӗсене ҫыхӑнтаракан кӗпер иртнӗ ҫулхи ҫу уйӑхӗнчен пуҫласа транспортпа ҫӳрекенсемшӗн чӗр нуша пулса тӑчӗ. Шӑпах пӗлтӗр авӑн уйӑхӗччен пӗр енне, кӑҫал пуш уйӑхӗнчен пуҫласа ҫак таранччен тепӗр енне хупнӑччӗ. 40 ҫул каялла хута янӑ Сӑкӑт кӗперӗ ҫинче пӗрре те тӗп юсав иртмен. Транспорт ӗҫсем пынӑ вӑхӑтра та кунтанах ҫӳренипе кӗперӗн ик енне те харӑсах хупма май килмен. Хыснаран юсав ирттерме 181 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Кӗпере тӗп хула кунӗнче хуҫасшӑн пулнӑ. Подрядчик технологи йӗркине пӑхӑнманнипе пахалӑхсӑр сий уйрӑлма пуҫланӑ. Власть тытӑмӗнче тӑрӑшакансем ҫакна вӑхӑтлӑ асӑрхаса юсава вӗҫне ҫитерме ыйтнӑ. Ирхине 8 сехет ҫитеспе кӗпер ик енӗпе те транспорт пӗр чӑрмавсӑр ҫӳреме пуҫларӗ. Водительсене ҫулталӑк майлӑ канӑҫсӑрлантаракан Шупашкарти тепӗр вырӑн вӑл Иван Яковлев проспектӗнчи ҫул. Кунта та пысӑк юсав пулнӑ. Ҫулталӑк каяллахипе танлаштарсан тӗпрен улшӑннӑ тесен те йӑнӑш мар. Велосипедпа ярӑнакансемпе уҫӑлса ҫӳрекенсене ҫул хӗррипе тротуар туни килӗшет. Транспорт чупакан ултӑ ярӑмлӑ ҫула тунӑ чухне кунта та хӑрушсӑрлӑх йӗркине мала кӑларнӑ. Руль умӗнче ларакансем валли такӑр ҫул тӑвакансем, строительсем. Вӗсен ӗҫне паян наградӑсемпе палӑртрӗҫ. Халӗ кунта ҫул хӗррипе курӑк акаҫҫӗ, йывӑҫ-тӗм лартаҫҫӗ. Ку ӗҫ ҫул ҫӳреве чӑрмав кӳмест. 715 миллион тенкӗ кайса ларнӑ объектра халь ик енпе те машина пӗр чӑрмавсӑр чупма пултарать. Сасӑлав кунӗ ҫывхарать, аса илтеретпӗр, вӑл авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче пулӗ. Анчах палӑртнӑ кун суйлав участокне ҫитеймен ҫынсем те пурах. Кану тапхӑрӗ е ӗҫлӗ ҫулҫӳрев е тата ытти сӑлтав та пулма пултарать. Вӗсене те патшалӑх ӗҫне хутшӑнма майсем туса панӑ. Авӑн уйӑхӗн 2-мӗшӗнчен маларах сасӑлас текенсем валли суйлав участокӗсем уҫӑлчӗҫ. Шупашкарти суйлав участокӗсем авӑн уйӑхӗн 12-мӗшӗнченех йышӑнӗҫ маларах сасӑлакан ҫынсене. Ҫак тапхӑрта вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен депутачӗсемшӗн сасӑлама ирӗк пур. Суйлав вырӑнсенче сыхлӑх йӗркине ҫирӗп пӑхӑнӗҫ. Сасӑлав уҫӑ та саккунпа килӗшӳллӗн иртӗ. Суйлава килекенсем паспортпа килеҫҫӗ. Паспортпа килсессӗн вӗсем ҫыраҫҫӗ заявлени. Заявлени ҫинче кӑтартса параҫҫӗ, мӗнле причинӑпа вӗсем суйлава ҫав суйлав кунне килейменнине. Причинине ҫырсассӑн алне пусать. Эпир избирателе паратпӑр икӗ бюллетень. Вӑл голосовать тӑвать. Каялла пирӗн патне килет. Ҫав бюллетеньсене эпир конверта хурса опечатывать тӑватпӑр. Бюллетеньсене конверта вырнаҫтарса ҫыпӑҫтарса хунӑ хыҫҫӑн комисси пайташӗсем ятарлӑ пичет лартса алӑ пусса ҫирӗплетӗҫ. Пӗрлехи сасӑлав кунӗнче вара конвертсене суйлав комиссийӗнче уҫса шута илӗҫ. Республикӑри общество палати, тӗп суйлав комиссийӗ, общество сӑнавҫисен штабӗ тата общество организацийӗсем авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче пӗрле ӗҫлесси пирки килӗшӳ ҫирӗплетрӗҫ. Суйлав уҫҫӑн чӑрмавсӑр иртмелле. Тӗп тӗллев ҫакӑ. Республикӑри тӗп суйлав комиссийӗн ертӳҫи Александр Цветков суйлава халӑхпа пӗрле хутшӑнса вӑл мӗнле иртнине сӑнани пирӗн сасӑлав тытӑмне ҫӗнӗ шая кӑларнине палӑртрӗ. Асӑннӑ килӗшӗве пӑхӑнса пӗрле ӗҫлес текенсем йышлансах пыраҫҫӗ. Эрне вӗҫӗччен тата тепӗр 5 пӗрлешӳ килӗшӳ ҫирӗплетрӗ. Чӑваш Енри нотариуссен палати, республикӑри ача ашшӗсен канашӗ, Чӑваш Енри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗ кӗчӗҫ общество сӑнавҫисен ретне. Ҫавӑн пекех халӗ унта вӑрҫӑ сусӑрӗсем, вӑрҫӑ ӗҫ ҫар йӗрке хуралӗн ветеранӗсемпе пенсионерсен пӗрлешӗвӗсем те. Ҫитес кунсенче пирӗн суйлав пулать. Эпир суйлатпӑр республика пуҫлӑхне тата хӑй тытӑмлӑх вырӑнти депутатсене. Эпир ҫак суйлавра хутшӑнма хатӗр. Мӗншӗн тесессӗн выборсем лайӑх иртчӗр, тӗрӗс иртчӗр, суйлав саккунӗсене ан пӑсчӑр тесе. Ҫапла вара ҫитес эрнере сасӑлава Чӑваш Республикин Пуҫлӑхне тата вырӑнти депутатсен пухӑвӗн депутачӗсене палӑртатпӑр. Халӑха хӑйӗн шухӑшне пӗлтерме 3 кун параҫҫӗ, авӑн уйӑхӗн 11-мӗшӗнчен пуҫласа 13-мӗшӗччен. Ҫитес эрнекун ҫавӑн пекех Чӑваш Енре пӗрлӗхлӗ информаци центрӗ те уҫӑлать. Суйлава ҫыхӑннӑ пур хыпара та унта пӗлме пулӗ. 3 кун талӑкӗпех ӗҫлесе сасӑлав хыҫҫӑн пӗтӗмлетӳ тусан кӑна хупӑнать ҫак центр. Журналистсемшӗн, блогерсемшӗн, общество организацийӗсемшӗн, политологсемшӗн, тӗрлӗ экспертсемшӗн ҫакӑ питӗ меллӗ пулӗ. Вӗсем республикӑри тӗп суйлав комиссийӗн ертӳҫи Александр Цветков каланӑ тӑрӑх Шупашкарти республика ӗҫлӗ центрта талӑкӗпех суйлавпа ҫыхӑннӑ кирлӗ хыпара пӗлме пултарӗҫ. Ҫакна валли ятарлӑ программа та хатӗрленӗ. Маларах сасӑлакансен хисепӗ, миҫе ҫын суйлава килни, малтанхи кӑтартусем, пӗтӗм хыпар пулӗ кунта. Суйлава хутшӑнакан кандидатсене ҫынсемпе тӗл пулма, хӑйсен программипе паллаштарма пулӑшса пымалла. Ҫапла каланӑччӗ республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев суйлав тапхӑрӗ пуҫланас умӗн. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх ертӳҫисем, общество пӗрлешӗвӗсем кандидатсене халӑхпа канашлама майсем туса параҫҫӗ. Раҫҫей патриочӗсем парти хастарӗ республика ертӳҫи пулас текен Сергей Матвеев Ишлейре пурӑнакансемпе тӗл пулчӗ. Ытти кандидатсем те ҫак кунсемпе халӑхпа тӗл пулчӗҫ. Сергей Матвеева ку тӑрӑхра пурӑнакансем пурте пӗлеҫҫӗ. Вӑл ҫак енче ҫуралса ӳснӗскер хӑйӗн программине тӑван тавралӑха илем кӗртес ыйтӑва кӗртнӗ. Ялта пурӑнакансем те хӑтлӑх тӗлӗшӗнчен хӑйсене хулара пурӑнакансемпе пӗр тан туйччӑр тет вӑл. Шупашкар районӗн депутачӗ пулнӑ май Сергей Матвеев хӑйӗн суйлав округӗнче ҫӗнӗ ача-пӑча лапамӗ вырнаҫтарнӑ, пултарулӑх ҫурчӗ умне тротуар сартарнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ пулма Коммунистсен партийӗ тӑратнӑ кандидат Александр Андреев вӑрҫӑ ачисем общество пӗрлешӗвӗсен хастарӗсемпе тӗл пулнӑ. Унта КПРФӑн Чӑваш Енри рескомӗн пӗрремӗш секретарӗ Валентин Шурчанов хутшӑннӑ. Тӗлпулура вӗсем хӑйсен суйлав программипе паллаштарнӑ, пухӑннисен ыйтӑвӗсене хуравланӑ. Пенсионерсен партинчен тӑратнӑ Николай Степанов Комсомольскинче пулчӗ. Каҫал тӑрӑхӗнче пурӑнакансем ӑна пурте пӗлеҫҫӗ. Вӑл Ҫӗнӗ Мӑратра ҫуралса ӳснӗскер, хӑйӗн программинче аслӑ ӑрури ҫынсен ыйтӑвӗсене пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Ват ҫынсен ӑсталӑхне анлӑрах усӑ курмаллине калать. Республика Пуҫлӑхӗ пулма хӑйӗн кандидатурине тӑратнӑ Олег Николаев та темиҫе тӗлпулу ирттерчӗ. Шупашкарти электроаппарат заводӗнче тата ытти пысӑк пӗрлешӳсенче тӑрӑшакан ҫамрӑксемпе вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗ, патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтересси пирки калаҫрӗ. Тӗлпулуран Регина Кубайкина хыпарлать. Яш-кӗрӗм чи малтанах хӑйсем ӗҫлекен предприятисенчи ҫамрӑксен канашӗсем пурнӑҫлакан ӗҫ-хӗлпе паллаштарчӗҫ. Вӗсене тӗрлӗ ыйту пӑшӑрхантарать. Тӗслӗхрен, Элара, Чапаев ячӗллӗ заводсенче ӗҫлеме килекен кашни ҫамрӑка ӑста специалист хӑй хӳттине илет, мӗн пӗлнине вӗрентсе пырать. Республикӑри яш-хӗрӗн тӑван тӑрӑхрах вӗренме, спортпа пиҫӗхме, аталанма майсем пур теҫҫӗ ҫамрӑксем. Хальхи вӑхӑтра пирӗн сӗре лайӑх май ҫамрӑксене республикӑра аталанма ниҫта та каймасӑр, Мускава, Ленинграда куҫса каймасӑр ниҫта та ҫакӑнтах ӗҫлеме пулать, ҫавна каласшӑн. Мӗншӗн эп хамӑн примерпа кӑтартса парасшӑн, что ман юлташсем тата пурте ҫакӑнта пурӑнаҫҫӗ, аталанаҫ ҫемьесене воспитать кунта ҫакӑнтах Шупашкартах пурӑнма пулать, республикӑра пурӑнма пулать. Ялта пурӑнакан яш-кӗрӗме пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерме пӗчӗк процентлӑ ипотека парасси, ҫамрӑк специалистсене грантсемпе хавхалантарасси, ҫут ҫанталӑка упрас тӗллевпе пуҫарнӑ проектсем ҫинчен те сӑмах пулчӗ. Олег Николаева ҫитес ҫул иртекен «Симӗс марафона», Ҫамрӑксен хули форума хутшӑнма чӗнчӗҫ. Вӑл хаваспах килӗшрӗ. Чӑваш Республики тепӗр 5 ҫултан палӑрмалла улшӑнасса шанаҫҫӗ ҫамрӑксем те. Республика Пуҫлӑхӗ пулма тӑратнӑ кандидатӑн Олег Николаевӑн программинче экономика, социаллӑ аталану ҫул-йӗрӗ тӗпре. Эп шутланӑ тӑрӑх, ҫакӑн пек тӗлпулусем вӗсем питӗ кирлӗ. Мӗншӗн тесессӗн Олег Николаев ҫамрӑксен совечӗсен ыйтусене, вӗсен ҫеҫ мар, ытти халӑхӑн ыйтусене хӑйӗн пӗлмелле. Ҫавӑнпа та ҫав ыйтусене сӳтсе явсассӑн ҫамрӑксен, ӗҫлекен ҫамрӑксен пурнӑҫӗ лайӑхрах пуласса шанас килет. Раҫҫей шкул ачисем, паллах, Чӑваш Енри ачасем те хӑйсем кӑмӑлланӑ професси ҫинчен ытларах пӗлме, ӑсталӑх класӗсемпе паллашма, пуласлӑх билечӗ проекта хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ҫӗршыв шайӗнче иртекен. иртекен WorldSkills ӑмӑртӑва халӗ ҫӗнӗ сӗм кӗртнӗ. Вӑл цифра формачӗпе иртет. Ҫавӑнпа та вӑл анлӑрах пулмалла. Кашниех шкултанах интернет урлӑ ӗҫ профессийӗсен ӑмӑртӑвне хутшӑнма пултарать. Ҫав тӗллевпе WorldSkills онлайн сайта кӗрсе шкулсем валли хатӗрленӗ баннера тупмалла, вара унта регистрациленмелле. Чӑваш Енри ҫамрӑк ӑстасем валли кӑна мар, аслӑрах ҫулхисем валли те тӗрлӗрен ӑмӑртусем йӗркелеҫҫӗ. Ҫак кунсенче ертӳлӗх ушкӑнӗ конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Финала тухнисене тӳрех республикӑри ертӳлӗх кадрсен резервне кӗртеҫҫӗ. Виктор Павлов Шупашкарти 37-мӗш шкулта пурнӑҫ хӑрушсӑрлӑхӗн урокӗсене ертсе пырать пулин те Чӑваш Республикинче туризма аталантарма ӑнтӑлать. Конкурса тӑратнӑ проект та шӑпах ҫакӑн пирки. Туризм объекчӗсен шутне вӑл Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене те кӗртесшӗн. Конкурса пӗтӗмпе 500 яхӑн ҫын хутшӑннӑ. Ултӑ тапхӑра парӑнтарса 5 ҫӗнтерӳҫе палӑртнӑ. Ҫурма финала тата финала тухнисене дипломсем тата парнесем парса хавхалантарчӗҫ. Ҫак конкурса ертӳҫӗсен командине эпир чӑн малтанах, паллах, пирӗн правительство валли ҫӗнӗ ҫынсене, ӗҫлесшӗн ҫынсене, ӗҫлеме пӗлекен ҫынсене тупас тесе пуҫарса ятӑмӑр. Ҫак конкурса малалла та ирттерӗпӗр. Паянхи ҫӗнтерекенсем, паллах, эпир вӗсене пурне те тӗрлӗ министерство коридорӗсенче, кабинечӗсенче кӗтетпӗр, енчен те хӑйсен ӗҫлес кӑмӑлӗ пулсассӑн. Халӗ вара пирӗн кӑларӑмра кӗске тӑхтав пулӗ, ун хыҫҫӑн каллех тӗл пулатпӑр. Кӑшӑллӑ вирус ҫаклатман тесе ҫак эрнере 2024 ҫын хӑй ирӗкӗпе тест тутарнӑ. Вӗсенчен вуннӑшӗн ковид-19 пулнине палӑртнӑ. Кунта ҫакна та каларса хӑвармалла. Хӑй ирӗкӗпе тест тӑвакансен кӑштах хӑйсен кӗсйине ҫӳхетме те тивет. Тухтӑрсем хушсан ҫеҫ ҫакна тӳлевсӗр тӑваҫҫӗ. Калӑпӑр, сыватмӑша выртакансене, кӑшӑллӑ вируслипе ҫыхӑнура пулнисене е пулӑшу ыйтма килнӗ ҫыннӑн сывлӑхӗ пирки иккӗленӳ ҫуралсан ҫеҫ. Ҫаксене вӗсене вара тӳлевсӗр тест тума ирӗк параҫҫӗ тухтӑрсем. Ҫакна Чӑваш Ене кӑшӑллӑ вирусран сыхлама йӗркеленӗ штабра тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. Организмра кӑшӑллӑ вирус пуррипе ҫуккине кӑтартакан тест паян республикӑра ҫителӗклӗ. Иртнӗ эрнере ҫеҫ тата 3220 тест килнӗ. Ҫакӑ шур халатлисене тӗрӗслеме каймалла. Унсӑр пуҫне эрнесерен иммуноферментлӑ анализ тӑвакансен хисепӗ ӳсет. ИФА мелӗпе 2000 ытларах ҫын тӗрӗслев витӗр тухнӑ. Вӗсенчен 562-шӗ чирлесе сывални паллӑ пулнӑ. Чӑваш Енре ҫак мура ҫаклатнисен йышӗ эрнесерен чакса пырать. Хальхинче 227 тӗслӗх ҫеҫ пулнӑ. Ку малтанхи эрнери кӑтартуран вунӑ ҫын сахалтарах. Ковид-19 диагнозран сывалнисем паян республикӑри икӗ больницӑпа икӗ санаторире реабилитаци тухма пултараҫҫӗ. Ӑна чи малтанах чире йывӑррӑн тӳссе ирттернисем тивӗҫеҫҫӗ. Хальлӗхе 61 ҫын реабилитаци тухнӑ тата 70-шӗ хӑйӗн сывлӑхне ҫирӗплетме пуҫланӑ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланчӗ. Ҫавна май шкулсемпе ача сачӗсене пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Ҫурла уйӑхӗн 18-мӗшӗнчен пуҫласа уйӑх вӗҫӗччен педагогсемпе воспитательсем, шкул ачисемпе студентсем хушшинче вунӑ ҫын кӑшӑллӑ вируспа чирленине палӑртнӑ. Авӑн уйӑхӗнче вӗрентӳ тытӑмӗнче хавшанисене шута илмен-ха. Чӑваш Енре 331 ача сачӗ. Унсӑр пуҫне 198 шкулта пӗчӗккисене йышӑнакан хушма пӳлӗмсем йӗркеленӗ. Унта 76 пин ытла ача ҫӳрет. Чӑваш Ен коронавирус хӑрушлӑхӗн виҫҫӗмӗш тапхӑрне куҫсан ача садне ҫӳрес текенсен йышӗ 50% таранах ӳснӗ. Ҫавна май кӑшӑллӑ вируспа кӗрешекен штабӑн ларӑвӗнче ача сачӗсене кулленхи йӗркепе ӗҫлеме ирӗк парасси пирки пӗлтерчӗҫ. Ирхи фильтр республикӑра пур вӗренӳ ҫуртӗнче те пулмалла. Юпа уйӑхӗнче шкулсемпе ача сачӗсенче ачана тӗкӗнмесӗрех дезинфекцилекен, алла экран ҫине илсе пырсан ӳт температурине виҫекен диспенсерсем вырнаҫтарӗҫ. Роспотребнадзор ирӗк парсан музейсемпе архивсем те малтанхи йӗркепе ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Кинотеатрсен ӗҫ-хӗлне пуҫарассине кӑшӑллӑ вируспа кӗрешекен республикӑри штабӑн ҫитес ларӑвӗнче пӑхса тухӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юрий Марков. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Чантӑрта харӑсах икӗ уяв пулчӗ. Кунта пӗлӳ кунне кӑна мар, яла тахҫанах кӗтнӗ шыв ҫитнине те паллӑ турӗҫ. Чантӑр ялӗнче пурӑнакансене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев хӑй саламларӗ. Чантӑрта пурӑнакан Фаина Полтавец яла шыв ҫитнипе питӗ савӑнӑҫлӑ. Шупашкар хулин пӗр пайӗ шутланать пулин те кунта пурӑнакансем час-часах шывсӑр аптӑранӑ. Уйрӑмах ҫуллахи шӑрӑх кунсенче. Халь шыв лайӑх, питӗ эп довольна, например, шыв пурӗпе, но только. Пир хамӑрӑн та пулса, артезианский шыв пулса. А халь уже Атӑл шывне, а артезианскийне кипятить тумалла мар, тӳрех ӗҫмелле. Вӑл ҫӑлкуҫӗнчен тухнӑ япала. А халь уж ладно, ну хоть зато шывӗ пур. Шӑвармалла, мӗн тумалла, камсем аялта пурӑнать, вӗсем патне напорӗ нумайтарах каять. А кунта ҫӳлте пурӑнаканнисем вообще шывсӑр ларатпӑр. Кӗтетпӗр, конечно, шыв парасса, конечно, кашни ҫын ӗҫмесӗр пулмасть вӗт. Ҫӑкӑр ҫиет, шыв ӗҫен лучше хырӑм тулать. Шыв кӗртмелли проекта «Водоканал» пӗрлешӳ 2012 ҫултах хатӗрленӗ. Тепӗр икӗ ҫултан шыв пӑрӑхӗсем хумалли вырӑна экологи тата геологи енчен тӗрӗсленӗ. Ӗҫсене пурнӑҫлама 2 миллион ҫурӑ тӑкакланӑ. 2016 ҫулхи авӑн уйӑхӗнче проект патшалӑх тӗрӗслевӗ витӗр тухнӑ. Ӗҫсене иртнӗ ҫулӑн ҫӗртме уйӑхӗнче пуҫланӑ. Шыв пӑрӑхӗсен тӑршшӗ 8 ҫухрӑма яхӑн. Ялти шыв тытӑмне тӗп хулари Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗнчи уҫлакан станципе ҫыхӑнтарнӑ. Шыв пӑрӑхӗсем кӗртме федераци хыснинчен 32 миллион тенкӗ ытла уйӑраҫҫӗ. Нухрат республикӑна ҫитес ҫул кӑна ҫитӗ. Ҫынсене таса шывпа тивӗҫтересси питӗ пысӑк пӗлтерӗшлине Олег Николаев нумай пулмасть «Водоканал» пӗрлешӳре палӑртнӑччӗ. Ун чухне вӑл Чантӑрсен ҫивӗч ыйтуне вӑраха тӑсса ямасӑр татса пама сӗнчӗ. Икӗ эрнере Чантӑр ялне таса шыв ҫитнӗ те. Чантӑрова ҫапах та хула пайӗ, пирӗн тӗп хула пайӗ. Ҫавӑнпа та, паллах, ҫакӑнта унчченех ҫакӑн пек водопроводпа шыв килмелле пулнӑ ман шутпа. Ытти республика пайӗ пирки калас пулсан, калас пулать, эпир ҫитес ҫул Шемуршинский, Батыревский водоводра ӗҫсем пуҫласшӑн. Ҫак ӗҫсене тунӑ хыҫҫӑн пирӗн ҫак пирӗн кӑнтӑр тӑрӑхӗнче пурӑнакан 61 000 ҫын шыв илме пултарӗ таса ӗҫме юрӑхлӑ шыв. Унсӑр пуҫне Улатӑр хулинче, Ҫӗмӗрле хулинче, Йӗпреҫ районӗнче пысӑк ӗҫсем тума палӑртнӑ. Палӑртнӑ ӗҫсене Олег Николаев ҫитес икӗ ҫулта пурнӑҫлассине каларӗ. Шупашкарти шывпа тивӗҫтерекен тытӑма ҫӗнетме 3 миллиард тенкӗ тӑкаклама палӑртаҫҫӗ. Унта БРИКС ушкӑнри ҫӗршывсен аталанӑвӗпе ӗҫлекен ҫӗнӗ банк нухратне ярасшӑн. Ку Раҫҫей Федерацийӗн хуласенчи шыв тытӑмне аталантарасси проектпа килӗшӳллӗн пулса пырӗ. Ҫак ыйтӑва Олег Николаев Раҫҫейри ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тата строительство министрӗн ҫумӗпе Юрий Гордеевпа Мускавра сӳтсе яврӗ. Ҫак укҫа-тенке республикӑри каяшсене уҫлакан станцисене, шыв тасатакан Заовражная станцине ҫӗнетме, тӗп юсав ирттерме ярӗҫ. Республика паян ҫак проекта пурнӑҫлама пуҫланӑ та ӗнтӗ. Раҫҫейри ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тата строительство министрӗн ҫумӗ Юрий Гордеев Чӑваш Ен хатӗрленӳ ӗҫӗсене паха шайра ирттернине палӑртрӗ. Регион ертӳҫи Олег Николаев халӑха шывпа тивӗҫтерес тата Шупашкарти ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмне ҫӗнетнӗ чухне вырӑнта туса кӑларнӑ таварпа ытларах усӑ курассине каларӗ. Эрнекун Чӑваш Енре Раҫҫей культура министрӗн ҫумӗ Ольга Ярилова пулчӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаевпа ӗҫлӗ тӗлпулу ирттернӗ хыҫҫӑн филармонире пулса курчӗ вӑл, унтан вара оперӑпа балет театрӗнче чӑваш автономи йӗркеленӗренпе пӗр ӗмӗр, ҫавӑн пекех Шупашкар хули 550 ҫул тултарнине халалланӑ пулӑмсен пӗтӗмлетӗвне хутшӑнчӗ. Тӗплӗнрех кун пирки Татьяна Раевская хыпарлать. Чӑваш Енӗн Шупашкарӑн сӑн-сӑпачӗ ҫулран-ҫул улшӑнса хитреленсе пырать. Раҫҫейри чи илемлӗ те хӑтлӑ регионсенчен пӗри паян Чӑваш Республики. Малашне те вӑл аталанса пырасси иккӗлентермест, палӑртрӗ хӑй шухӑшне Раҫҫей Федерацийӗн культура министрӗн ҫумӗ Ольга Ярилова регион ертӳҫипе Олег Николаевпа тӗл пулнӑ май. Манӑн Раҫҫей Федераци проекчӗпе килӗшӳллӗн тӗрлӗ тӑрӑхри шкул ачисем ҫӗршыв тӑрӑх курса ҫӳреҫҫӗ. Министр ҫумӗ Шупашкара та ҫак пуҫарӑва хастар хутшӑнма сӗнчӗ. Олег Николаев ку шухӑша ырларӗ. Пӗрлехи ӗҫсене сӳтсе явнӑ май ҫӗршыври аслӑ шкулсенчен пӗри Чӑваш патшалӑх культурӑпа ӳнер институчӗпе килӗшӳ тума хатӗррине пӗлтерчӗ Ольга Ярилова. Хальлӗхе ку пилот шайӗнчи проект пулӗ. Юлашки вӑхӑтра республикӑра нумай культура объектне юсаса ҫӗнетме май килчӗ. Вӗсенчен пӗри Чӑваш патшалӑх филармонийӗ. Асӑннӑ ҫурта реконструкцилеме тӗрлӗ хыснаран кӑҫал 228 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Малтанхинчен самай меллӗрех те хӑтлӑрах пулӗ кунта. Аякри ретсенчен те артистсене ал тупанӗ ҫинчи пек сӑнама май паракан амфитеатр евӗр сцена, лифт, ҫӗнӗ хальхи йышши хатӗрсемпе пуянлатнӑ сцена артистсене ӗҫре ҫӑмӑллӑх кӳрӗ, куракансене вара чун киленӗҫӗ парнелӗ. Улшӑнусем тӗп хулара ҫеҫ мар, районсемпе ялсенче те пулса иртеҫҫӗ. Унта та кунта культура ҫурчӗсем, вулавӑшсем ҫӗнелеҫҫӗ, кинозалсем уҫӑлаҫҫӗ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен кунашкал пулӑмсем татах та пулӗҫ. Оперӑпа балет театрӗнче те реконструкци ирттерме палӑртнӑ. Шупашкар хули никӗсленнӗренпе 550 ҫул Чӑваш автономи облаҫне туса хунӑранпа 100 ҫул. Ҫак икӗ пысӑк пулӑма халалласа самай ӗҫ-пуҫ ирттерме май килчӗ. Вӗсене кӑҫал пӗрле чӗнӳпе йӗркелерӗҫ. Коронавирус сарӑлнине шута илсе палӑртса хунӑ чылай мероприятие онлайн мелӗпе ирттерме тиврӗ. Анчах та лару-тӑру ырӑ енне улшӑнса пынине шута.